Tawacult taqbaylit zik-nni. Argaz iḍleq akka di lḥara ɣef ulemsir, seddaw n waɛric n tẓurin. Igerdan, arraw-is, arraw n wayetma-s, ad leɛben, tislatin ttɛeddayent, kul yiwet d acu n ccɣel i txeddem. Ay yenṭeq-d urgaz-nni: "A yelli, awi-yi-d kan ciṭuḥ n waman ad sweɣ deg ubuqal." Atan ubuqal-nni waqil dinna, di tkuzint. "Ay yerbeḥ a baba, aql-iyi-d, tura ad k-in-awiɣ." "Aya, a yemma, abuqal-nni d ilem. A baba, arǧu ad ruḥeɣ ad t-id-ččareɣ di lbir." "Ala a yelli, fiḥel ma teččureḍ-t-id di lbir. Ɛemmer-it kan di tsebbalt-nni. Ula d widak d isemmaḍen." Ad truḥ teqcict-nni tɛemmer-as-d, tewwi-as-d yeswa, akken yeswa: "Ṣaḥḥa-inek a baba, ṣaḥḥit a yelli." Ciṭuḥ akka yettɛeggiḍ-d uqcic-nni: "Acu, acu?" "Ad sweɣ, ad sweɣ, baba." Twalam igerdan imecṭuḥen akkagi, yeswa, yeswa kan baba-s, ilaq ula d netta ad isew, efk-as a yelli ad isew, efk-as. Ad temmeɣ tefka-yas ad isew, dɣa cerqen-as. Ad tenṭeq-d yemma-s n uqcic-nni: "Acu? Bɛid ccer, bɛid ccer, bɛid ccer. Ṣaḥḥa-inek a mmi, ṣaḥḥa-inek, bɛid ccer. Nniɣ-am ur s-ttak ara deg ubuqal." "A yemma, d netta i yebɣan." "Ad as-tefkeḍ deg ubibru, deg ubibru ad as-tefkeḍ ad isew, bac ur ttcerriqen ara waman. Aha tura maɛlic, ur ttɛeggiḍ ara a yemma dayen." Ay kker akk winna, rwel akka, atta tekcem-d temɣart. "Acu akka yeḍran, acu akka yeḍran?" "Ala, ulac," i s-tenna teslit-is. Tenna-yas: "Ulac a tamɣart, ulac, ulac a yemma, ulac acu yeḍran. Ih, akka dayen." Nniɣ-am, anɛam a yemma, mačči d kemm i d-iddmen zzit di leqṣer? Xaṭer walaɣ ixuṣ ciṭuḥ. Mačči akken i t-ǧǧiɣ iḍelli. Tenna-yas: "Ala a yemma, ur tuciɣ ara leqṣer-im. Ur tuciɣ ara, jamais akk kecmeɣ ar dinna. Jamais tuciɣ ikufan, jamais tuciɣ leqṣer. Jamais. Izmer lḥal ahat d tanuṭ-iw neɣ d talwest-iw." Dɣa yenṭeq-d urgaz-is. "Ur m-tenni ara anwa, tenna-yam-id ma d kemm, in-as mačči d nekk, susem, ṭṭef aqemmuc-im, ruḥ ar ccɣel-im. Tenna-yam-id ma d kemm, in-as mačči d nekk, ayen akka ad tesbibbeḍ ɣef..." Ah, ya tilawin, tilawin, tilawin. A yemma, a yemma, tekreh tanuṭ-is, tekreh talwest-is. Ala, mačči d annect-nni, nniɣ-d kan, dɣa, bac ad tɛeṭṭer teslit-nni, bac ad tɛawed, ayen, ad tɛawed awal, ad tɛawed zeɛma tjongli argaz-is, ad yessusem. Dɣa a yemma, nniɣ-am, ixuṣṣ-iyi uwren, ma d-tefkeḍ, ma tfetḥeḍ akufi neɣ acu, ma truḥeḍ ɣer texxamt-inu anda teǧǧiḍ awren, awi, efk-iyi-d ciṭṭaḥ n wewren, nhar ixuṣṣ-iyi, bɣiɣ ad xedmeɣ ciṭṭaḥ n lmeqruṭ, yerna waqila awren-nni d aḥercaw, ad xedmeɣ ciṭṭaḥ n lmeqruṭ i warrac-agi. Neɣ ma tesɛiḍ ara, ad xedmeɣ meqqar aɣrum uquran, ḥemmlen aɣrum uquran. Rnu-yi-d ciṭṭaḥ n tazart. Kra n yeḥbuben akkagi, neɣ kul yiwen amek i sen-yeqqar, iḥbuben, iniɣman. Aha, tura mačči ass-agi, ar azekka. Xaṭer ma m-d-fkeɣ kemmini, ilaq ad s-d-fkeɣ akk i teslatin-inna. Yerbeḥ, yerbeḥ a tamɣart. Ɛaṣaba terru-yi, tɛawed-as akk lbarnamej i urgaz-is. Iqqim urgaz-nni, igerdan leɛben, tislatin ttɛeddayent, kul yiwen acu ixeddem, ṭaf, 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 lweqt n lmakla, ur yewwi ara lqut-nni. A yewwa seksu-nni neɣ mazal? Ad ččeɣ ḥellejɣar, i s-d-tenna tmeṭṭut-is. Tura i s-rriɣ aqfal i useksut-nni. Ɛni tǧeɛleḍ keččini, ɣiwel kan? Aql-i s ṭul n wass, d asired iceṭṭiḍen. Ruḥ ad neqceɣ ciṭuḥ tibḥirt. Rnu sebbeɣ zgelli ciṭuḥ n weɣrum uquran deg uḍajin-nni yerrẓen akken, armi t-cuddeɣ akk s ileẓwi. Nniɣ-ak acḥal i k-qqareɣ aɣ-d aḍajin, aɣ-d tarbut, aɣ-d lǧefna, ad nessirid deg-s iceṭṭiḍen. Aql-i ula d seksu xeddmeɣ daxel, deg ucekkar i t-xeddmeɣ ɣef lkaɣeḍ. Ha tura ma yewwa seksu-nni neɣ ma ulac dayen jaɣ. Ciṭuḥ akka tawacult attan dayen lqut yewwa, zzin-d ara setten, ččan bien, tislatin, tilawin ččant, kul yiwet teɛna s ccɣel-is, la vaisselle, a sidi, irgazen kul yiwen yerwel ar texxamt-is, ceɛlen akk rradyu, asmeḥsis-nni la chaîne 2, yettɛedday-d Bujemɛa Rabeḥ ass-agi. Awa, d uqqar i yellan, ah. Awa, d Yazid, ah. A Nasima Ɛmirat waqila ass-agi, ah, sidi, ceɛlen akk lpust asmeḥsisen. Awa, yella, llan les sketchs-nni n Mhenni ass-agi. Mhenni, waqila llan les sketchs-nni, ah. Bon, kul yiwen d acu, ah, ruḥen kslen akk i texxamin-nsen, tilawin ceɣlent a sidi, a tamɣart-nni ara d-teḥku timucuha i warrac-nni, ciṭuḥ kan akka mi d-yeɣli lkan. Ḥaca ṣṣut-nni les postes radio kan tesleḍ. D aya kan ara tesleḍ. Armi d-yeɣli ṭṭlam dayen, kul yiwen, teɣli-d tsusmi, arma tesliḍ kan, msawa ɛla xir, msawa ɛla xir, msawa ɛla xir. Ruḥen akk ad ṭṭsen. D tagi d tawacult taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.